Muazzez samein, mor muhtaram buzurg ar dustó, Allah Rabbul Alaminor beci cúkuriya, ogona meherbani. Allah tabaraka wa taala añára nizor koum ókkolor fikir goríbolla, mojburi halotor maze ekzon arekzonoré modot gorí faribólla buliyóre ekkán program loiyóre Allah añáráre bói gorai diyan beci boro cúkuriyar hotá, zettólla beggúne hoói alhamdulillah. Toi añí honó eçé program gorí no zani, hoói no fari. Añí juma forai, juma foriyóre yián neillí, mastor Zubaire hoódde hoódde eggúa aijja añárar roktor gurufór program asé, tóile yíanot zaiyum hoibar añí yíantu hotóttu aigí goi duwa. Tóile endilla programor mazé zaite agottú kessú ki foóñsa foré, hóbor foóñsa foré, dawot foóñsa foré, yían óilde niyom. Te ehón añáre eçé fotóttu aniyóre tulí diyó, baade añáre córiyotor onuzayi hotábattír hoitó hoór, toóu añí kessú fori aiccí moli sáb ói hísabe. Program hísabe noóile moli sáb ói hísabe, moli sáb hísabe kessú zani hísabe hoiyé na onoráre. Toi añára eçé así de ín bekkún musolmanor fuainziya. Añára beggúne la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima ibá foijjí de no de. Tóile añára beggún musolman. Añára beggúne roktor befare hás gorír. Añáráttu héyal gorá foribó de, foóila cúrut añára musolman hísabe oinno zati asé de ítarattu honó báfa sinta gorá noforér. Ítarattu beggún ek soman, ek fuainna. Añára musolman hísabe añáráttu uggúa Kuran diyé Allar mazé, ar uggúa Rosul di feçáil. Rosule zedún hoijjé, goijjé, deháiye, ín beggún hádis diyé. Ínoré hádis hoó diyé. Te etebare ela añára ze honó ekkán hás goitté foóila cúrut Kuranor mazé yíanor befare ki hoiyé? Añárar Rosule ki hoiyé yíanor befare? Foóila cúrur mazé ham yíanot lamibar age añáráttu demagor mazé luwa foribó de, musolman hísabe yían ki jayez naki najayez? Allaye ki hoiyé, Rosule ki hoiyé? Tóile héndilla uggúa añáráttu báfa sinta agottú luwa foribó. Córiyotor elóm yían nize zodi se foriyóre no zainleyó, endilla zará córiyotor mosala mosoli buzé de alem ókkol asé, ítarattún mosala yíanoré foriskar gorí nizottú zani raká foribó, hás yían goitté. Toi e roktor befare onorár muúntu uggúa ayat foijjí. Ayat ibá óilde Suratul Bokor hoiyóre uggúa, Sura Bokora hoiyóre uggúa, Sura Fatiha baade Sura Bokora uggúa asé. Arai fara Kuran Córif. Tóile híbar, ibá ayat óibo de 173 lombor ayat. Ei ibár mazé roktor befare Allah Rabbul Alamine foriskar gorí hotábattír roktor hotá hoiyé. Sura Bokorar 173 lombor ayat ibár mazé roktor befare foriskar hotábattíri ibár mazé asé. Yárfore jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e Buhári Córifor uggúa hádis, aró bicí bicí asé, añáttu edún yad nái de, hoóñttu foijjílam yá monot asé na, aró hoóñttu ainné hoóidde zuwa. Ekká agottú hoóito bóli añí aró kessú hoóitam. Ene duróttu hoóito sailé foijjí de ín loiyóre hoilé, e moór tokón hoói faijjó mane. Toi háir zeró hók goi, ela ayat ibár mazé sairgán sizor hotá hoiyé. Eçé ek nomboror mazé mora januar, januar uggúa mora failiya, mora íbar hotá hoiyé. Yárfore dui nomboror mazé louwor hotá hoiyé. Tin nomboror mazé cúoror gusto, cúoror hotá hoiyé, cúoror gusto hotá. Sair nomboror mazé zai Allar nam no loiyóre, oinno honikiyór nam loiyóre januar zoraile, zobo goille, januar ín hái no fare de, háram de, yíanor hotá hoiyé, sairgán sizor hotá hoiyé. Yárfore abar zaiyóre hoiyé de, "Faman izturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, innallaha ghafurur rahim." Toi ela añára zibá niki roktor ham gorí de, eçé sairgán sizor hotá hoiyé de, ekkán, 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 ekkán hoilé bicí lamba óibo. Toi yór mazé mut Allaye foriskar ibáre koti dolil. Eçé hono icáraton ticáraton no. Mora januar zendilla niki háram, Sur zendilla niki háram, Allar nam sára oinno honókiyór nam loiyóre zoraile ze honó januar, íba yó háram óibo. Toi endilla lou ki háram. Honíkiye lou hái no fare. Lou insánor gaar mazé golai no fare. Lou hoóde ín foriskar háram. Tóile ela háram óile ela añára ín gorír keéngorí? Ar uggwá hádis córif foijjé de zuwa, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ثمن الدم, louwor foicá hori louwor zedún niki besa kina goríyore kimot faibo, dam faibo, ín beggún estemal gorón, hoón, loón, ín beggún háram. Tóile ehón aiccí de añára ayator uin beggún cári cúriyore louwor hotágan hoói onoráre. Tóile ehón lou ziyán asé, lou roktoré añára ziyán niki bebohár gorír, añára ekzon arekzonoré dir. Fottóm foóila cúrur mazé óilde beson, kinon, ekzon arekzonoré don, arekzone golon. Iínoré foóila cúrur mazé foriskar añára Islam córiyote háram gorí raikké. Di no fare, besi no fare, kini no fare, ekzon arekzonoré di no fare. Endilla iínoré foriskar gorí háram gorí di raikké. Tóile añára yián gorír keéngorí ekkán hotá nái? Yián keéngorí gorá zar? Inde moulovi sáb ókkole yó gorér, añára awam bái inde yó gorír, mastor bái inde yó gorír, beggúne gorí gorí zair. Tóile ei lastottú zaiyóre فمن اضطر hoiyóre uggwá lofzo. Eçé foijjé de moulovi sáb tará buzér, onora zará Kuran Córif fori zano tará buziba. فمن اضطر غير باغ ولا عاد. فمن اضطر hoiyóre uggwá lofzo aiccé. Tóile lastottú yar fore zaiyóre hoóde فلا إثم عليه, honó guná nái. Endilla ekkán hotá hoó. Eçé hotá beci beci thaith ói zargói. Thaith ói gile yó to mazóttu siri siri hoó foredde onorar uwá. Ei somot baittá. Toi esterarir hálot mazé óile, esterarir hálot mani, eçé tofsiror mazé leká asé de, tin hálot mazé ki di fare, rokto di fare. Hondilla mone gorí di fare de, zendilla añárar gura bacca uggwá óiye, 2 bosór foijjonto mattú ki hái fare? Dud hái fare. 2 bosóror fore dud háonnan háram. Maar dudó fuaye hái no fare. Allar mazé háram gorí di félaiye. Honó uggwá zamaiye bouwor ador lagi dud súñiyore hái félaiye. Baáz ki bou sára ói zaibo buli hoó. Bou sára no óibo, tóile ekkán sóro mikká guná óibo. Tóile ar hoóde bou dud háiye honó bou háram ói zaibo né, endilla dudali bái boin ói zaibo né, bou zamai añára bái boin ói zaibo holla. Endilla dud háile endilla ekkán mosola asé abar. Tóile 2 bosóror nise zodi se óite gile, honíkiye dud háiye de óite gile, fua bacca ze honíkiye dud háibo, ín 2 bosóror nise háile, toi rozai dudali bái boin óibo de ekzon ekzon, taallukat somporko yián óibo de. Añára Islami kanunor mazé 2 bosór far ói gile hono bela buijjé de biya goijjé de ho bosór óiye hétolla no hoó. 2 bosóror nise óite buli óite deri. Tóile hári kiyá no zai, hoó de oinno mosola. Te ela tinnán harone montú fukahaye keram ókkole añárar zará niki Kuran ar hádis loiyóre gobesona gore de ítara guná no óibo buli hoiyóre ei tinnán harone lou don, beson, ekzon arekzonottú kinon, iínoré jaiz raikké de. Hoón haron onora mone raikkó. Ek nombor mazé óilde, biyaraimma ruki zibá óiye, ruki óiye de íba, dhaktore hoódde ibáre rokto no dile ibá ar no basibó. Ibá basibar honó surot nái. Ibá basibar honó zu nái. Ar ibá hondilla dhaktor, añára Ruáingar endilla búa dhaktor ókkole hoilé no óibo abar. Yá yó Ruáingar búa dhaktor ókkolor hotá loiyóre rokto dile de, loile besile jaiz no óibo, bilkul jaiz no óibo, háram óibo. Tóile hondilla dhaktor ókkolottú hoó foribó, ze sorhari to bafe fori, sartifiket faiye. Tóile sartifiket fai baade ítara abar kiyó goijjé? Ítara híin loiyóre, ki dhaktarhána ókkolor mazé ruki ókkol loiyóre, dabai ocúd goitté, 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 goitté experience óiye ítarattú híinor. Malumat asé. Héndilla dhaktor, íbattú hoó foribó. Biyaraimma ibá no basibó, ibáre rokto dile do, ibá noóile etúnor bútore ibá ki óibo? Mara zaibo. Héndilla dhaktor zodi se hoiyé de óite gile, ettór mazé e roktor mosala yián, ziyán niki añára gorír, yián gorón nan jaiz óibo. Yar fore dutiyo lombor mazé ar uggwá rugittu biyaram óiye de, biyaram óiye ibáre dhaktor hána loi giyé, dhaktore hoódde, e biyaram ibáre zodi se tuáñra rokto no do de óite gile, rokto no boro de óile, biyaram ibá zetodin no more, etodin foijjonto e biyaram, lula biyaram yián loi ibá endilla táibo de. Mori gile goi céc ibár biyaram. Eçé zodi se rokto de de óite gile, tóile ibár biyaram man ki óibo? Gom óibo. Tóile biyaram more fán foijjonto endilla lagatar táibo de. Endilla ekkán biyaramor hotá zodi se hono bála dhaktore zodi se hoiyé de óite gile, ettór mazé yó rokto ibáre ki gora zaibo? Diya zaibo. Tóile dutiyo lombor mazé, titiyo lombor mazé, biyaram uggwá dhaktor hána loi giyé, loi zai baade dhaktore hoódde, ibáre rokto boro. Tóile sombobona ibár ki asé de biyaram yián, rokto no boro de óite gile, biyaram deriye tákibo. More fán foijjonto táibo no hoó. Biyaram deri fán táibo hoiyé de. Ekkán biyaram óilde more fán táibo, ar ekkán óilde biyaram deriye táibo. Rokto no boro de óite gile deri foijjonto ki no óibo? Biyaram bála no óibo. En hoilé. Tóile tinnán haron, iínoré samne rakíyore, dud zendilla niki kiyé gura fuainde, 2 bosóror nisor fuainde bebohár goré, héndilla roktoré yó ki gorí faribó? Bebohár gorí faribó. En hoiyóre ki raikké ze jaiz raikké. Toi yar fore ar ekkán surotor mazé bera faribó de yián, no faribó de yián. Kuranor mana ziyán asé yián óilde itarálla buli óre hontarálla. Zará gaa ekka cúndor óibolla, muthá óibolla, sehet bála óibolla, baade thol fikar óibolla, mozbut óibolla, doromor óibolla, uggwá gaar cúndor saibolla, uggwá mozbuti saibolla hodún, hodúne rokto boro de asé. Endilla rokto boron, iín Kuran Córifor mazé yián háram hoiyé, e itarálla háram hoiyé diya. Ítara bori no faribó, ítaralla bilkúl jaiz nái. Tóile yar to thaim beci ói giyé, honné ze onarare ene dorhari lage de, diyar ekkán iín hoiyí, onara iín mone rakíba de. Onara zettór mazé roktor ham gorón, onara honíkka bongori sual uggwá goijjé. Sual goillé mottor onara e tinnán haron añára ki gorí de, rokto di de. En hoiyóre e tinnán yián onara házir rakíle onara ze honó zagar mazé hoi faribá. Añára musolman fuain hísabe, musolmanor fuain hísabe añára honíkka fusár no goilleyó, añárattú zani rakíyore sisín gorón na ki beci bála beci. Añára zodi se no zanar mazé ene di, loi, ene en gorí dóite gile, iín óilde ene azanda Bangalore giya lama diya mone óibo. Etolla iín zaniyóre gora foribo ze honó ekkán sis. Allah tabarak wa taala añára beggúnore buzíyore amol goríbolla Allah beggúnore toufik dan gorouk. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.